alai dipangido ko haku ali akadongan naing matorang boton muna taknya tu akad patontion ai di boto hamudo nang hira di togu cari disara do hamu tu akagana ganana mangungu uju si pilibigu hamu di bahini upa botohon matu hamu dang takbain halak nama katai magite hide to dini debata abugai Jesus jala hola magite hide to di pagwadia do tagoak Jesus Tuhan ragam do pakasini ko haon ragam do pakasi ko haoni ala isa do di ragam do ulau ni huria ala isa do Tuhan ragam do hagogon ala isa do debata nama kohosa di bagasan sasudinai aitu nasadaon diliodo magite hide to di hata habisuon ala itu nasadaan hata pagbinotoan magite hide to di nasasadai tuna asing muse habak siang di bagasan to di nasasadai tuna asing huasa pamarupun di bagasan to di nasasadai tu asing gogopat tu paun halongangan tuna asing panuki kangon tuna asing namana daragam ni todi tuna asing muse maka tahun di hataan aleban tuna asing pajojogon pakataani ai saluhut nai di patu di nasasadai ai asing be di sagioni tuganum gugulomu ni rohana umpamana sibuldo dagingi alai terobdo anggo guasna cara guasna torobi macari hon daging nasasadai songon hido Kristus ai tondi nasasadai do dipadi di hontu hita saluhutna gabe sara daging nang Yahudi nang Junani nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painu ponton ni nasasadai ai daging ibe dang nasada ruasna tung torop do ai tung sura ni napat di bahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging ma ai tung naso masuk daging mai alani i jala out sura ni napinggol ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani i out mata sandok daging i di dia ma pag pinigian out pinggo satok daging i di dia ma pag nianggoan alai diaturkan debata do inganan ni kanup uas di dagingi aku gutulomu ni rohana ai out suga sarua si sude behama dagingi alai nang petok akka ruasi sada do dagingi alai dang tagdok mata tu tangan dang tu di haku ho nang ulum andok pat dang tu di haku meramu muda tu tahirik kot ni ruas ni dagingi akan nasongon humurang i daun cara balik sumangap tabain ruas ni daging ta akan narumea di rohata cara tu makas tasagiot akan nahaduk nihan dang podari koti tu akka ruas na sangap hian alai dipatomo dibata do pamatangi cara husumangap dibain ruas na leahian asau nang maksalisi dagingi sama dirina ahidengkan masih pasari-sarian ruas sama ruas ia mangai sada ruas gak mangai masaluhut ruasi jala ia sangap dibain sada ruas gak maklas ni roha masaluhut ruasi alai daging di Kristus to hamu jala ruas hamu sama hamu jala dibabaki debata di bagasan huyai bakcolo akka postil paduaon akka panurirang patoluon akka pangajari tungi di basa-basa akka hagogoon akka silehon-lehon pamalumhon rodi pangurupion panggomgomion doot pakataan aliban tunga postil mana sida saluhutna manang panurirang nasida saluhutna manang pangajari saluhutna tung saluhut mana sida pakagogoon tung saluhut mana sida magogo pamalumhon tung saluhut mana sida makatau di hata na asing
tung saluhut mana sida malo mpajojohon loli hamu ma akka si leon nau mangat jala dukkani i patudu hokku dope tu hamu dalan na sumukung situtu.